Hello, Jordan blong nai tong nai rong no te phung kaham norok bahai tong bai kha khayo kaham no tong na hanai kangbo kaham no tongo tini phung jora ni simi no wati klai jang ka bo no kisa dugla mo basa wai nahari tong mani o wati rok ba kabang wana jada na waya jat hne aifro ni simi han no khabo ko somoi tong ja hangka ba ga angka mamu se box se reja ga wati klai tong mana se kisa nahari nai mani gang tini ta mui songai chana nai gangke muya awandro songi cha sinai ka cha khaise cha jaya khone cha chana mo songmani engke kini college o thangjnai tongta boni project ro joma rwjangnai engke jatra chaglak se hne awondro songi rekhata chakhai songlia engke songte songta mui bo monoi no paikha tabo mai simi se chana bari ke naidani mui awondro busuk thoye thokto tongoi tongkha mamui rok bo songi paikha ba engke tabo kisa rest khai tongnai kisa rest khaimen pore mai cha siwana engke mamui bo songi paimani ta masu bo tungflaka nokhar engke kosom se haipen tungflai tongta engke wati ba hain kisa tem simi se wao engke abono srap srap tongoi maisa siwana kisa rest khaimani pore engke bairo engke naidi nokha bahangi tong nokha kosom sengjak phungni maisa paikha engke no rokor mani tab kisa basa siu engke wati wana naijak miari suirumani bo tseran liya ini satung setung liya engke mia bo wati wai rekha satung bo koroi 1 hour later. Sari kaham mo waisa pura ang mo sungni bati tui haimani ga ori hingka mo ni sita o bani ro ri subrumani ri bara angjang ka tunina no tuni jagya hingka tini sangai tuni ri sinai hingka tabo mo sungni no thangra nai hingka abono mask tunya sinai botlai dong bagai mo phuli dongkha mask bo tunya kha ani mo bothra hai mobile ang gasa sijai haita hingka mo phuli tongkha ni bukung ka hani bagai se mask tubi mana shu onek din ni pore tini mask thushu nokho gerana tabuk sok paikha moi songni goliwo ani bara bai bo borongni bara asa khaksalia gana no tokhono goli simi mahi muta kisa kolok sognya naikha ajaga sogman pore mala siwan norok bahai hai mosongni robo phai sok paikha angga bong ro tini phaima sa sukha chajaknai macha sukha angka pula phai hapai mase anoroso swnamjak mkhai parani tubumani fo angka tese o jaga le nang pai mang sanani hingka ba para o thangka ba tlangi thangsuan hani tubi phaimani dan nasara mo singida masa gelate andro somukhe jawa amske yokha angka thalik tongmano se thalik chaina dihne chawi paikha amase borok yanggo temase moichikonta panipuri swnamui tong panipuri chalai hna angka ta panipuri bo chagra nai bongni oro phaimani tini macha sukha markheno tini bongni oro phaya amsuke macha kha chasinai chawui leng sukha roko sima nalai subungkha tubo yokha tubo thoka kitab srap rest khai nogo thanai ang moi songni nokni bo nokhorka angka thangka angka na malai bo balok sukha buni bo somoi kring ke ba kok salaya kawoi asu video se khai male angka tamke nogo thangi tong like kare andra gondra nogo phai sok paikha angka dress robo change khai pai bai kha angka taw srapsa rest khai mamu song tamuro bo songi chajak saimanya ko angka mokotong gle tongo angka abono mane phungo moya ondro songmani bo tongkho angka ba tab khoro thokni mui phano songi resiwan angka tamba songi rema chana labra phano songi rena hne wan sui tongo gabo jefuro songna hne asu gafuro se decide khaisinai tamba songjak
Mamudok songi akubai mai khurina kha hingke tabo khoro tam song gang je saman abon songi rekha 150 alu potol tongo jinga tongo hingke omorongno labra khaireka hingke mongke fungni muya abondro hingke tabo mai ke saina grana. Taklai bosone muya awondro mang bisi sajak suka sakhirongke sajak yaku hingke sanai wasisek. Tahu korong tahu negara tahu korong no. Ani tini ni blog to sama jaga no pai sinai hingke fungni bo morning go hingka ani mamu songmani simi no blog bo start ongnai tamni hingke niji songya hingke mase ang to jese kapano songna nangnai hingke ba haini bagoi hingke hambai puilani simi paithak jora ani blog nai tongnai rong no hingke tini nan blog no jodi nai hamjaka hingke ba like khai di comment khai di te buino bo share khai di ke jara ani channel o ketal tongnai ro ano subscribe khai je rongke subscribe khai ranan bagi bo tapok di hingke norok ba haini hai khanani blog o malai siwano tata.